Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan si ersikap-sikap guna babai sermon, pe babai kebaktin Minggu nehken khotbah i bas tanggal 1 Maret 2026. Seh kami ndai kita i bas sermon khotbah Mingguta bas Klasis Medan Deli Tua, maka bage denga sibenaken, marilah kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda. Seh kami enda paksana kami ngelakoken sermon kami, Tuhan Dibata si masu-masu, si gelahna reh sermon kami enda pe reh tambah-tambahna pengangkan kami kerna katandu, bage pe reh tambah-tambahna persikapen kami, guna kami banci nehken katandu seh bas paksana. Degen kam pe kepentaren kempak kemahendu i bas mbabai sermon enda, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Ya, jadi serayan-serayan si kelengi Tuhan, si menjadi bahan invokasionta i bas khotbah Minggu 1 Maret 2026, 1 Johanes 2 ayat 2 nina, "Ia nanggung ukumenta erkiteken dosa-dosanta man Dibata, gelah kita iperdamaiken ras Dibata. Janah labo dosa-dosandu saja, tapi pe dosa-dosa kerina manusia." Maka bahan pengogenta si pemena Nehemia 9 ayat 32 seh 37, bagenda kata Dibata. O Dibata, Dibata kami si mbelin, si medolat dingen si megegeh, alu tutus si cikepndu isi perpadanenndu, mulai i bas paksa raja-raja Asyur nindih kami, seh ngayak genduari pe lanai tanggung kiniseran kami, raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, imam-imam ras nabi-nabi kami, nini-nini kami ras kerina bangsa kami enggo ngenanami kiniseran. O Dibata, ingetlah uga belinna kiniseran kami. Benar kap perbahanenndu asum iukumndu kami, Kam tetap setia aminna gia kami enggo erdosa. Nini-nini kami, raja-raja kami, pemimpin-pemimpin ras imam-imam la ngikutken undang-undangndu, la ibegikenna perentah ras persingetndu. Alu pasu-pasundu raja-raja merentah bangsandu, kenca ia ringan i taneh si mbelang dingen mehumur si iberekenndu bana, tapi la ia ngasup nadingken dosa ras nembah Kam. E maka genduari kami enggo jadi budak i bas negeri si iberekenndu man kami, taneh si mehumur enda si mereken pangan man kami. Kai ulih taneh lawesna kempak raja-raja si tamakenndu engkuasai kami sebab dosa kami? Kami ras asuh-asuhen kami ibahanna bagi ate-atena, e maka kami bas kepiceten mekelek. Jenda i bas pengogenta si pemena, e maka bahan khotbahta Roma 11 ayat 25 seh 30, bagenda kata Dibata. Perkuah ate Dibata nandangi kerina manusia. O senina-seninangku, gelah ola iakapndu beluh bandu, perlu kuakap ietehndu rahasia enda. Ukur kalak Jahudi labo mersik seh rasa lalap, tapi ngayak puh bilangen kalak si labo Jahudi jadi anak-anak Dibata. Dage kerina nge pagi kalak Israel ikelini, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Si engkelini e pagi rehna i Sion nari, janah imasapkenna me kerina kejahaten kesusuren Jakup." Nina Dibata, "Kubahan me iketen padan ras ia, tukung kualemi dosa-dosana." Erkiteken itulak kalak Jahudi Berita Si Meriah, e maka jadi imbang Dibata ia. Tapi si enda jadi keuntungen man bandu, o kalak si labo Jahudi. Tapi erkiteken pilihen Dibata kalak Jahudi e, teman Dibata nge, erkiteken nini kalak Jahudi e. Dibata labo erkadiola dingen Ia enggo milih dingen masu-masu, bali nge ras kam nai, o kalak si labo Jahudi nai la kam erkemalangen man Dibata. Tapi genduari erkiteken kalak Jahudi la erkemalangen man Dibata enggo ialokenndu perkuah ate Dibata. Bage me pe kalak Jahudi genduari la erkemalangen man Dibata gelah arah perkuah ate si enggo ialokenndu e, ialokenna ka perkuah ate. Sebab kerina manusia la erkemalangen man Dibata, maka lanai lit dalanna pulah ibahan Dibata. Si enda ibahanna alu perayaken gelah banci icidahkenna perkuah atena man kerinana. Seh enda i bas pengogen bahan khotbahta. E maka tema si seh man banta i bas khotbah Minggu 1 Maret 2026, e me ngaloken perkuah ate Dibata. Jadi serayan-serayan si kelengi Tuhan, Minggu 1 Maret 2026, bengket kita i bas Minggu Pasion peteluken. Bagi si ras-ras, Minggu Pasion enda, enda me ngajuk kita guna banci nginget tah pe menapaki kiniseran Jesus Juru Selamatta. Jenari Minggu Pasion peteluken enda pe igelari Minggu Reminiscere, si kin ertina ingetlah min perkuah atendu Jahwe. Jadi, Reminiscere enda asal katana i bas bahasa Latin nari, si kin memang ertina mengenang, ya, atau memikirkan kembali. Arah makna minggu enda, kekelengen Tuhan, ipersingeti kita maka i bas kita nandangi kegeluhen perlu kal kepeken kita nginget keleng ate Dibata. Sebab keleng ate Dibata enda me si enggo sialoken, enda ka jadi gegehta guna banci ndalani kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. Nah, dikune lit pe perbeben persoalen kegeluhen, arah perkuah atena si enggo sialoken e me erbahanca kita megenggeng, la kote kinitekenta man Dibata. Jenari kekelengen ni Tuhan, temanta e me aloken perkuah ate Dibata. Jadi bagi si teras-teras, rikutken teologia i bas tengah-tengah gereja GBKP, e me teologia Calvin, ngerana kerna keselamaten, enda pelin-pelin kal rehna i bas Dibata nari. Ya, atah pe alu kata si deban, Dibata nge enda si berinisiatif guna banci memulihken hubungen manusia si perdosa ras Dibata Bapanta. E maka arah minggu enda ipersingeti kita mulihi, labo erkiteken perbahanenta si mehuli atau jerih payahta nge enda erbahanca kita ngaloken keterkelinen e, tapi seakatan Dibata nge enda 100% si berinisiatif, si erkuah ate nandangi kita. E maka, man banta kerina serayan Tuhan si nehken khotbah kari bas Minggu 1 Maret enda, si sehlah man perpulungenta, rikutken teologianta, bage pe kai nai nina Rasul Paulus i bas teks khotbahta, maka keleng ate Dibata e tuhu-tuhu erkiteken inisiatifna, ya, labo erkiteken kiniulin manusia. Kekelengen ni Tuhan, adi sinenda i bas bahan khotbahta, Roma 11 ayat 25 sampai 32, surat enda isuratken Paulus man perpulungen Roma erkiteken lit situasi konflik i tengah-tengah perpulungen. Ya, persoalen si niadapi perpulungen paksa si e, e me kalak Kristen si latar belakangna kalak Jahudi merasa dirina lebih badia, lebih atan ngaloken keselamaten erkiteken ia tetap denga nge enda ndalanken Undang-undang Musa ntah pe Hukum Taurat. Jenari kitik iakapna kalak Kristen si non Jahudi ntah pe bas bangsa-bangsa si deban nari. Kekelengen ni Tuhan, kalak Kristen si non Jahudi, si kin ia i bas bangsa-bangsa si deban nari asalna, ia pe ngatakenca maka kalak Jahudi enda pe labo sempurna erkiteken itulakna Jesus jadi Mesias, tapi jadi Juru Selamat. E maka turah me perpecahen i bas perpulungen. E maka kai nina ndai Paulus i bas teks khotbahta? O senina-seninaku, gelah ola iakapndu beluh bani. E maka arah teks khotbahta enda banci sidat sada aplikasi i bas kegeluhenta, tandana kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata, la kepeken banci kita megajang ukur, tah pe menghakimi orang lain tidak selamat, si enda selamat ras kita membeda-bedaken. Nah, enda me kuakap si mehulina banci kari si peseh man perpulungenta, gelah ula kita megajang ukur, sebab meganjang ukur enda ntah pe merasa diri paling benar, ntah pe merasa diri si beluhna kal, enda sipat si erbanca la siidah, ya, uga belinna keleng ate Tuhan i bas karya keselamaten si enggo irencanakenNa nandangi kita manusia. Jenari kekelengen ni Tuhan, ipersingeti Rasul Paulus pe ndai, maka labo pagi kalak Jahudi enda la iselamatken. Saja waktuna ras carana lenga ka kin seh menurut Dibata. E maka labo terselami kita cara Dibata, rikutken ras waktu Dibata i bas nentuken, ya, keselamaten e seh man manusia. E maka la lit dalinta bagi kata kami ndai mulihi, merasa diri paling layak, merasa diri paling benar i bas ngaloken keselamaten i Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan enda me si banci sipelajari, maka nina Paulus pe ndai, si enda ibahan Dibata gelahna icidahkenNa perkuah ateNa man kerinana. Jadi labo man kalak Jahudi ngenca, tapi man kerina si ngaloken Kristus jadi Juruselamatna, ia atan ngaloken keselamaten e. Enda me si banci sipelajari arah bahan khotbahta. Jenari erlajar ka kita arah bahan pengogenta si pemena. Em terbuat i bas Nehemia 9 ayat 32 seh 37. I bas bahan pengogenta enda, enda nuriken kerna reformasi bangsa Israel kenca mulih pembuangen nari. Ya, bagi si teras-teras, maka lit dua tokoh masa si e si berpengaruh. Nehemia memulihkan secara bangunan fisik dan pemerintahan, secara politik, e maka secara kiniteken Esra me jenda si berjuang, ya, untuk memulihkan bangsa Israel. Adi sininda i bas bahan pengogenta si pemena, I jenda ituriken maka bangsa Israel mengakui, ya, mengakui kerna si la mehuli si ilakokenna man Dibata. Nah, di sini bas batang belinna pe bangsa e ngakuken dosa-dosana. Jadi ada pengakuan bangsa Israel kerna situasi kegeluhenna. Bagi si ras-ras, paksa si e denga mulih ningen i bas pembuangen nari, janah adi ningen membangun mulihi, tentuna latih me enda latih, maka materi pe harus nge enda melala idarami guna banci membangun kembali, ya, kerajaan Israel, bangsa Israel. I bas si enda kekelengen Tuhan lit sada penggejapen, ya, i bas bangsa Israel, maka kiniseran ntah pe situasi si la bagi ukur si inanami bangsa e jadi erkiteken pengelegina. Ya, engkai maka ban kami je bahasa pengelegina? Erkiteken kinilasetian bangsa Israel nge enda erbansa ia ngaloken pernembeh ate Dibata ntah pe kiniseran, ntah pe perbeben. Ya, jadi enda pe mehuli akap kami si jadi aplikasi arah ban pengogenta enda, tandana ka kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata, ya, lit ka min biak bagi bangsa Israel enda ngakuken, ya, dosa-dosa ras kelepakenta. I bas kita nggit ngakuken dosanta me si jadi pengarapenta, mekuah ka ate Dibata, iberekenNa kita kepentaren guna banci tetap setia erkiniteken erkemalangen man Dibata. Ya, enda me si banci sipelajari kekelengen Tuhan, rikutken aplikasina i bas bahan pengogenta si pemena. Jenari arah bahan invokasionta, 1 Johanes 2 ayat 2, i jenda ituriken maka Kristus enggo mperdameken manusia ras Dibata. Jadi Kristus ngaloken ukumen dosa manusia guna jadi korban persembahan ras perdamen. Erkiteken perkuah ate Dibata kempak manusia nge maka iberekenNa AnakNa si Tonggal Tuhanta Jesus Kristus guna nanggung dosa-dosanta. Janah perkuah ate e labo terjeng ku bas sada bangsa saja, tapi man kerina manusia si nggit ngaloken Kristus jadi Juru Selamatna. E maka arah si e kekelengen Tuhan, arah telu teks ndai, banci ka pe sidat piga-piga hal kesimpulen si pemena lebe, i bas kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata, ya, la lit dalinta meganjang ukur tah pe memegahkan diri. Ya, bagi nina Rasul Paulus i bas teks khotbahta ndai. Sebab perkuah ate Dibata e erkiteken inisiatif Dibata nge enda merekenca man banta. E maka teridah min tanda pengataken bujurta enggo ngaloken perkuah ate Dibata e arah pengerananta. Ya, pengerananta, pengerana si mehuli, si mpedap ukur, pegegehi temanta, e maka arah perbahanenta, ya, perbahanenta pe maba kemalemen ate man kalak si deban, jenari arah perukurenta, ya, arah perukurenta pe mabai kita ndatken kemalemen ate. Jadi enda me si banci sitekanken kari jadi aplikasi i bas kita nehken kata Dibata i bas khotbahta enda. Jenari i bas kesimpulen si deban pe banci ka nge enda kari sipeseh man perpulungenta. Sada pe situhuna, sada pe manusia i babo doni enda labo atan, ya, bengket i bas keselamaten si enggo isikapken Dibata. Sebab kita enda manusia si perdosa, janah labo lit sekalak pe kita mampu rikutken perbuatan baik lagu langkahta guna kita banci ngaloken keterkelin e. E maka, sekatan banci sialoken e arah AnakNa Jesus Kristus, Tuhanta, enda me si jadi Juru Selamatta. E maka kekelengen ni Tuhan, banci ka nge kari sipeseh man perpulungenta pe rikutken sada ilustrasi, contohna bagenda. Keselamaten enda ibaratken tiket, ya, tiket pesawat Medan nari ku Jakarta, ya. Tiket e me si enggo ngaloken Kristus, ia me enggo nggelem tiket e. Banci nge ia la seh Jakarta, aminna pe enggo lit tiketna? Banci. Ya, engkai maka bage? Erkiteken la ia taat aturen. Ya, katakenlah berangkat pesawat e jam 9. Reh ia ku bandara jam 10, tentuna enggo ketadingen pesawat. Ketadingen pesawat ningen e, enda ka me tandana kita la ngergai, ya, keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta. E maka bicara enggo ka pe tepat waktu ia seh ku bandara, seh paksana naik ka ia ku bas pesawat. Kekelengen ni Tuhan, i bas pesawat e pe harus ka nge enda lit, ya, kepercayaan sepenuhnya, ya, man kerina si erdahin i bas pesawat e, ya, pramugari, pramugara, khususna pilot, ya. Jadi 100% si endesken kegeluhenta man bana, tentuna pilot ning kami e, e me Jesus Kristus, ya, uga kita banci ngendesken kegeluhenta 100%, ya, man Dibata Bapanta, e me arah AnakNa Jesus Kristus, Tuhanta. E maka, adi kune, ya, adi kune umpamana i bas pesawat e, lit ka nge enda aturen-aturen, me bage pake sabuk pengaman, e maka seh paksana lit ka me enda piga-piga ingan kundul harus ka itegakken, meja ilipat ras si debanna, lit aturen-aturen kekelengen Tuhan. Enda pe harus nge enda ipatuhi, gelah seh kita ku tujunta ndai. Adi ning kami ndai Jakarta umpamana, seh kita ku Jakarta. Jakarta enda me antusen kegeluhen si rasa lalap tah pe Kinirajan Surga. E maka, kalak si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, si labo lit responna i bas kegeluhenna, tandana ngataken bujur man Dibata arah telu ndai, pengerana, perbahanen ras perukuren si mehuli ndai, e banci ka nge enda denggo lanai alokenna keterkelinen e. Ya, engkai maka bage? Sebab Jesus pe adi sinen i bas kitab Matius, seh kal nge enda buena ituriken Jesus lit piga-piga kerna Kinirajan Surga, ya, si inget uga diberu si pentar, ya, ras diberu si lenge me bage i bas nimai kerja minak, ya, tentuna ngerana soal Kinirajan Surga. Maka kerna juak-juak si ngaloken talenta, ya, telu ah ndai, si dua lit upayana guna melipatgandaken talenta e, sada bunikenna saja seh tuanna ndai mulih, ia la atan ngaloken Kinirajan Surga. Maka kerna batang ara, enda pe perumpaman kerna Kinirajan Surga. Jenari nina Jesus pe, page radu ras sesa nge enda, berarti lit ka nge kalak si la ngaloken keselamaten i bas Dibata nari, adi la ia nggit si pemena ngaloken Kristus jadi Juruselamatna, bicara alokenna pe, la ka ia nggit meresponsa arah lagu langkah si mehuli, enda pe kekelengen Tuhan banci ka nge la ialokenna seh paksana kegeluhen si rasa lalap e. Ya. Jadi, si kataken kami terakhir enda labo ka ngataken seharus ka nge enda kita mehuli maka masuk surga, lang. Tapi erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken keterkelinen enggo leben sialoken, keselamaten enggo leben sialoken, tandana kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata, tapi keselamaten e teridah arah lagu langkahta si mehuli. Jadi bagem kekelengen Tuhan, si banci sehken kami bas paksa enda si terakhir, adi lit kalak si nungkun man banta selaku kalak si tek man Kristus, engkai nge maka bujur pengeranandu, engkai nge maka mehuli lagu langkahndu, engkai nge maka mehuli perukurenndu? Jabapna labo gelah masuk surga, labo gelah ngaloken keterkelinen, tapi keselamaten, tapi erkiteken keselamaten enggo leben sialoken, e maka ngataken bujur kita arah lagu langkah si mehuli, perbahanen si mehuli, bage pe perukuren ras pengerana si mehuli. Enda me si banci sehken kami, kekelengen Tuhan, piga-piga cataten i bas bahanta enda, si terakhir, erkiteken enda Minggu Pasion, kita mengingat kiniseran si nanami Jesus jadi Juruselamatta, Minggu Reminiscere, ya, nginget perkuah ate Dibata ndai. Enda ka me si mpegegehi kita, aminna pe lit perbeben i bas kegeluhenta, erkiteken enggo leben sialoken perkuah ate Dibata, enda me erbanca kita megenggeng ndalanisa. La kote kinitekenta, jenari seh paksana sialoken me keterkelinen i Dibata nari. Puji Tuhan, arah sermonta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kami enggo iatanken Kam guna banci ersikap i bas sermon kami enda. Pasu-pasundu tole persikapen kami, segelahna seh paksana reh tetapna ukur kami i bas nuriken kebenaren kataNdu. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.